Kola. Tikin bang thavel mati. Nijang Karbianglong Amri constituency ke parlo denghar mate hailang sokruaro mekar sarthe kramsa acho re 90p arta ningkan thomkep alang li kiso kapangji pining kanan ke ningkan phli susetanglo alang li aphan ahem asol pen adona rabatum cherap si se kachelang nang jianta chelanglo bon setame kadure de rajok mesen se kachelang ahem along an se kelang je phan je pon thek thederlo ing prim mate injection e hong ki pg phan anta ajir ding kluya phi jang mini pha ingkora ke thomani Amri Youth Movement lapen pherang kia tum hairang sukruarong keso da abangphi hem mate kramsa hem Jolverin Senar Goldip Timung Edman Timung Cyprian Phamjong Bimol Singh Hanse pherang kia tum pension gailang ratani lapen David Terona tum humri damsi apithu sekilang jiaphan umpanai Public Health Center along an ambulance pen ponsi se kapelang jiaphan doktora tumaphan hodai pen sekilang pangcheng Anparta kecho kijuna phanan tha Amri Youth Movement atum pensi kerap pajirun lo Amri Youth Movement atum pen non la keso dat abangphi phandet le kerap dun chot la pukali alang li tum pen kiduk kelak kecholong lia tuma phan ahem keron damjia phanta kachesi kachedang padopon bomlo Amri hawara radatum Amri Youth Movement atum phan pen an aning kaching sam la pen aning kache thedu Amri hawar angkang kidu ke boidat arada phan non de piangkang lockdown ke padobom porahut sang ing tila pen rikachar samaphan sabon hai hui kerap ke pajirjia phanta alang li tum pen kachesik padopon bomlo Lasi Karbianglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lo pen local MECD uping maslaya tumpen taprapjin pen kacherap kacheto dunjia phan Amri Youth Movement tumpen to warchola Kisung lapen jakong kawe dedahut kacherap dun towar kachechar chiaphan towar ke thandun lapen ke cholong leaphan doan tak kipi ke pajir henlo munit hejan ahok kaching hon ili munit akhai doan tala sona ke measa ke klem nangji dopiklang munida tum ki dukki song ke phoji ili maduta chichini ni ili tum ahem kang hu ke bang jiapor e thamthi komentu koson lapen komat laha ili tum chichini ni lason si ili tum setame kisung jiapor chichini ni munit akhai doan aphan kang hon henlo arnama phanta kang hon kedenglong aphanti kepi memuchot pwalam ili kadokaweta munthi damsina munit doanda kedenglong japhan maduta ari akejoy kelong puke nilinanglita ari duk setame ili akejoy pen kedenglok aphan matha thera kososi kepi kipajir nangjima lahaisi ili madutame matha ponangji non malom ilitum Karbianglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan asong kapre katumpen kachirap duna tumpen ang amdo lason si ilitum Charlie pon bom nangji Karbianglong arat setame ilitum aprang anatsi dam bomlo munit hejan kachenghon kachijin solapen kerap kachipajir pen danglok ason alam kachingi kachethan lapen aot adur ke miatum pen am theklonglo Đây là nàng đi cho amen kia có xong nó cho amen cái rinai tipi nàng đi Ningkan có ăn đâu cái số cái Ningkan kilo là sẽ là bằng số cái số có xong sẽ cái lông lọc là nàng đi thế con tham là số cái long lo bang cái này lo akeng dam này đấy mà là xong những sự bên này là habit này dam lo là những sự sắp cho xong gì chỉ ni masih timbang dam này đấy awal saya kami em lo si ahin meji mene tu si cilangan bom lo mandir long ta cilangan ulo angke ratum mandir long ta pinela kuberasen lang lo he angke pinela yang tu malis pi oi pai no ma ke ajulo lang malang le lo ma pulo oni tumge lang ne lo ahin ta breaks ta me cilangan tunun sina pun rong la mandir himenta angke dak angke awal saya bide lo koson si khor tim along break pene cilangan ta cross away angke koson lo ma pulo he nah Amri Youth Movement tum nang humuri pe nang li ko son lok na ningarong ma mate nang li kache fere duma nang humri re ong si kider su ong puyan lo nang humri ong ne kache hok thong lo but tu se
biji salani pilong poma puning karong chong lo ayuta mine la megan ta yang thake de lo bang padu egala an sonang humri bang ave sonang amri jul aturism suma sa ne rong pig lo la bang chu pig lo enta Kedam tang 1961 an Ningkan argoi chikluni phai inquiry USA President John F Kennedy pen kaningje ask not what your country can do for you ask what you can do for your country palam ilikadu kawi ning kachibi pen ke claim jia phana kenang sot ilitum along rialong ta ke thegeding la pen ke thekeria tum topiklo karbiang long autonomous council along ratchari pen chenglok prek jama sai kam sai phu ke hoy ke mana tum la pen ili rada tum sitami ke thekere sai dilo bon sitami kanghon kangjin so thekla pen kerap ke pajir aning ke do abang phubang phiatum ong par pelang lasi abang phutin abang phitin ta bor ipon lona Laking, alap sinakan.